Bethlehem kulpi teng hong kisiat ciangin ah ama kiangah a sanggampa le Jerusalem pana hong zin ahi mi pawlkhat ama kiangah tun ciangin ah Nehemiah in i khua i gam ahi Jerusalem kulpi bangci bangin ah bangci bang hi hiam ci-in ah a dot ciangin ah mene, tua a nungzui, a zuite in ah Jerusalem thu hong gen ciangin ah Nehemiah pen lungkham singim in ah Pasian kiangah kikon ah thu hong ngen in ah deihtakin ah antang in ah mene thu hong ngen in ah tua ciangin ah a lungsim sung Pasian in ah vision khat na pia in ah tua Jerusalem kulpi pen lam kik ding mene Pasian hopihna ci ding hiam ah ama lungsim sungah Jerusalem mahmah a itna le a veina tawh deihtakin thu hong nget ciangin ah tua Jerusalem kulpi lam kik ding thu ngaihsutna mene ama sungah hong tung in ah tua tawh kizui in ah deihtakin thu hong nget ciangin ah kumpipa kiangah tua a gam a kulpi lam kik ding a nget ciangin ah kumpipa in zong va phal in ah tua kulpi hong lam kik zawhna thu mene zan nitakin a gen hi hang. Tua tawh kizui in ah i nuntakna ah tu kum sungah kum kipat ahihna tawh kizui in ah 2026 sungah i kal masa dingin ah Pasian kiangah kiko a thu ngen a mene a kisap le zong antang a i nuntakna a kisia i sakte mene i sep zawh loh i sakte a kicim i kulhpite i nuntakna sungah tuate i lam kik theih nadingin ah kal masa in ah thu ngen a Pasian mai zong a antang ding hi hang. Antang ding ahi zongin ah i sep ding khat peuhpeuh tu kum in ah i sep theih nadingin ah Pasian mai zong ding hi hang cih tawh Pasian kha tha bek tawh cih bulphuh in ah zan ni in ah kipulak hi hang. Tua mah tawh kizui in ah tuni in ah zong mene tua siksan in ah tua i a zom dan khat in ah pulak to suak lai leng cih maw? Tua kipulak nuam hang in, kipulak nuam hang ei. I thubulphuh le tu kum a ding a ko i thubulphuh le Zechariah a lian 4 a neu 6 in ah tua ciangin vantungmi in kei kiangah Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi ci. 2026 sung i matut theih nang bangci bangin ah kalsuan ding i hiam cih zan ni a kigenna ban om mah bangin ah Pasian kha tha, ei thahatna, ei thagum hatna, eite vangliatna, eite sepzawhna tawh hi lo in ah Pasian kiang pana hong pai kha tha bek mah tawh i ma tun zo ding hi hang ci in ah zan ni a kigenna om mah bangin ah tuni-in a maban ah tawmkhat gen to lai ni in ah tuni pen Korin nihna sung, Korin nihna a lian thumna sung maw, tua sung pen a pi deuh a gen dingin ah tuni in ah ngaihsun hang ei. Korin nihna a lian 3 a thulu ahi a le thuciamna thak nasepte, thuciamna thak i nasepte cih hi in ah a pa na ban in ah simsuk ciatciat ni in ah Kha Siangtho i mene Pasian hong piak Kha Siangtho i vangliatna, Pasian hong piak i Kha Siangtho i nasepte ahi zong mene Kha Siangtho pen bang hi a, Kha Siangtho in eite a dingin bang hong sepsak a, Kha Siangtho in bangci bangin ah a tate hong panpih, hong huh a, hong kalsuanpih, koici bangin hong ciamteh a, koici bangin lam hong lak a, tua Kha Siangtho in eite tungah bang na hong sem hiam cih mene. Hih a mun dangte sawk neunau se lo in ah maw, hih Korin nihna a lian thumna sung pen a ban a ban in ah simsuk dingin ah hong teel ing ei. Tua ma in ah i theihtheihsa Johan a lian 4 a neu 24na ah Pasian pen kha ahi hi, amah a biate in kha lamlahna le thuman thutak tawh a bia ding uh hi a ci hi cih tua zong a masa pen ah hong sim nuam ing ei. Tua hi leh Lai Siangtho bu i tawi kim tek a le Korin nihna a lian 3, Korin nihna a lian thumna a patna pan simsuk pah ni. Thuciamna thak nasepte. Hih bangin thu ka gen uh ciangin ko le ko a kiphat tawm ka bang zel uh hiam? Midang pawlkhatte bangin note kiangah lah ding mihoih hihna lai ka kisam kei uh a, note in zong kote nong lah ding uh mihoih hihna lai a kisam na hi kei uh hi. Note mahmah pen mihoih ka hihna uh lah nadingin kote lai na hi uh a, mi khempeuh in simin a theih nadingun kote lungtang tungah a kigelh lai na hi uh hi. Hih lai pen Khrist mahmah in gelhin kote hong puasak ahihna thu kitel mahmah hi. Laidal le suangpek tunga laitui le laikung tawh a kigelh hi lo a, mihing lungtang tungah a nungta Pasian Kha Siangtho tawh a kigelh ahi hi. Mane, hih lai mun sanah a gen nop ahih leh Jesu Gumpa Honpa i san theihna gospel mane, Paulu te in ah ong piak uh, ong puak uh mane, Jesu tungtawna a ngah uh tua hotkhiatna, gupkhiatna gospel thu pen laidal tunga a kigelh hi lo in, kote hoihna ahi a le note tung mahmah zong tetti hi pah in ah, hih thu pen laidal tungah a kigelh lo in ah, tua Kha Siangtho i neihna tawh i lungtang sapek tungah a kigelh thuciamna thak nasepte mane. Tuate hi, tuate in bang tawh ong kigelh hiam cih leh lungtang sapek tungah a kigelh Kha Siangtho tawh a kigelh ahi hi. Mane, Paulu kammal ahi ve maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna ah tanglai a laidal tunga, savun tunga a kigelh bang hi lo in ah, Pasian thu, Pasian la, Pasian hong itna, Pasian Jesu mahmah i nuntakna, a sisan hong luanna, ama hong kipiakkhiatna pen i lungtang sapek tungah Kha Siangtho tawh lai hong kigelh ahihna, Kha Siangtho in eite lungtang tungah ama khut mahmah tawh, ama hihna mahmah tawh i lungtang sapek tungah eite hong ciamteh, hong gelh mane, Pasian i hihna, Pasian i hong itna hong gelh ngiat ahihna tuni-in ah Kha Siangtho i nasep a vanglian mahmah, Pasian Kha Siangtho nasepte ahihna tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Jesu i hong gupkhiatna thu pen nidang lai-in ah, Lai Siangtho lui lai-in ah mane, a kigen thu tampi tak, kamsangten a genkholh thu tampi tak om a, tuate khempeuh Lai Siangtho lui i etsak a gelh khempeuh zong Jesu thu mah hi a, Lai Siangtho thakin a gelh khempeuh zong Jesu Tapa thu mah hi a, a kawksan penpen uh tua Tapa Jesu i hong gup ding thu, Messiah hong pai ding thu mah hi a, tuni-in ah laidal tungah kigelh hi nawn lo in ah, lungtang sapek tungah tua Kha Siangtho in eite lungtang tungah hong gelh ta ahihna thu mane, tuni-in ah Paulu in hong lah mah bangin, hong gen mah bangin ah tuni-in eite lungtang sung mahmah zong tua Kha Siangtho in ah Jesu thu hong ciamtehsak, hong gelhsak, hong atsak ngiat ahihna thu tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. A neu lina ah, Khrist hangin Pasian muang ka hih manun hih bangin a hong gen ka hi uh hi. Hih bang sepzawhna dingin kote in siamna nei ung a ci hi loin, sepzawh nading siamna pen Pasian hong piak ahi hi. Thuciamna thak nasem thei dingin kote tungah siamna a hong pia hi. Tua hong piakna pen lai-a kigelh thukham tawh hi loin Kha Siangtho tawh ahi hi. Ci tektek ahi maw? Tua hong piak sepzawhna, tua hong piak thu hong piakna pen lai-a a kigelh thukham tawh hi loin Kha Siangtho tawh ahi hi. Mene. Tuni-in ah Pasian na i sepzawhna, Pasian na, Pasian adingah i piakkhiat zawhna, Pasian adingah i thunget zawhna i cihte lai-a a kigelh, lai tungah kigelh ah i simna tawh tua tawh na a kisem zo hi lo e maw? I lungsim tung sung pana Pasian itna i phawkna, i lungsim sung pana Pasian i hong kepna, Pasian i hong angvanna i lungsim tawngah nei a kigelh takpi ah, aw, Jesu hanga, Pasian hanga, Pasian hong itna hanga kei a cidam thei hi a, Tua hanga Pasian ka phat ding hiam mene. I lungsim takpi tawh i sepna, i lungsim sungah kigelh takpi a Kha Siangtho in ah ong phawksak takpi a tua tawh i sepna pen bel a taktak ci le sa i sep zawhna hi lo a, Kha Siangtho Pasian mahmah ong sem zosak ahihna mene. Tuni-in ah Paul in ong pulakna om mah bana tuate khempeuh laibu sunga at maimai a leitung pilna tawh, leitung i theihna ciang tawh na a kisem zo hi lo a, i sungtawng pana ong pusuak Kha Siangtho i ong makaihna tawh, Kha Siangtho ong ciaptehna, ong atsakna tawh a kisem zo hi na ci hi. Bang hang hiam cih leh lai a kigelh thu thukham in sihna piangsak a, ahi zongin Kha Siangtho in nuntakna hong pia hi, na ci lai hi. Lai a kigelh thukhamte in sihna piangsak a, Kha Siangtho in nuntakna hong pia zo hi. Thukham pen suangpek tungah a kigelh lai mah hi a, a kipiak hunin Pasian minthanna tawh hong tonkhawm hi. Moses maitang a tang mahmah pen mual khin tei napi in naktan lua mahmah ahih manin Israel mite in Moses maitang en zo lo uh hi. Sihna a piangsak thei bek thukham hong kipiak ciangin tua zah minthanna vangtang tawh hong kizui ahih leh nuntakna a pia Kha Siangtho nasepna bangzah in minthanna lian tawh hong kizui zaw kan ding ahi hiam? Mene, Sinai mual tungah thukham Pasian in Moses tungah a piak ciangin ah, thukham suang a la a, Sinai mual pan a tuahsuk ciangin ah Pasian tawh kinai taka om ahih manin ah mene, Moses mai pen tang veva in ah, Israel mite in en zo lo hi ci ve maw? A mai en thei lo. A vang nasia lua, Pasian vangin tan lai ai ciang. Hih teng a ci ve Paul in ah. Tua thukham i cih pen sihna ong tun thukham lai tungah a kigelh sihna, i mawhna ong kilangsak sihna ong tun thukham hi a. Tua thukham i vangin ah Moses maitang in ah, mene, mite in en zo lo ahih leh nuntakna ong tun tua Kha Siangtho vang, mene. Lai Siangtho sungah ci mah bang, nuntakna a pia Kha Siangtho nasepna bangzah in minthanna lian tawh hong kizui zaw kan ding ahi hiam, na ci mawk ahi ve maw? Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho in eite bang hong pia, nuntakna hong pia, Kha Siangtho tawh Pasian in eite sungah lai bangah hong at in ah Pasian thu hong guan, hong ciamteh bek tham lo a, tua Kha Siangtho i sung mahmah hong teng in ah tua Moses i a piak thukham suang, sihna hong tun, nu le pa thu mang, nu le pa thu mang ding mene. Mawhna bawl lo ding cihte, gu lo ding, that lo ding cihte khempeuh Lai Siangtho thak ciang ah Topa Jesu in tuate i lungsim sungah i ngaihsutna tawh zong a mawh hi ta hi hang cih. Tua thukham in pen eite hong mawhsak, hong mawhsak den kei. Hi mah ta se leh tua Jesu hong gupkhiatna hangah hong kipia nuntakna Kha Siangtho hong piak in ah pen bangzah takin vanglian zaw kan ding hi lo ahi hiam ci-in ah mene. Tuni-in ah Paul in hong gen mah bangin ah tuni-in ah Kha Siangtho hong piak vangliatna pen maimai het lo hi, mawkmawk het lo hi. Mosi i thukham suang a lak laitakin ah a maitangin mite in en zo lo ahi a leh tuni-in ah en tua thukham suang sangah a vanglian zaw Pasian ompihna Kha Siangtho nei i hih manin ah bangzah takin ah eite vanglian zaw kan ding hi lo i hi hiam mene. Tua ahih manin ah tuni-in ah Kha Siangtho i hong piak vangliatna pen eite adingin ah vanglian lua mahmah le thupi lua mahmah ahihna tuni-in ah hong kilang hi ci-in ah tuni-in ah kigen nuam hi hang. A nuai-ah a neu 9-na simsuk leuleu ni-in ah, mite mawhsakin thukhenna nasepna ah tua zahin minthanna vangtang om ahih leh mite dik hi ci-in genkhiat nasepna ah a minthanna vangtang lian zaw kan lai ding hi. Hi mawk ahi maw? Thukham in bel mite mawhsak a, hang Kha Siangtho i hong tun ciangin ah Jesu hong hehpihna in ah mene mite diksak hi mawk ahi maw? Mite a mawh kim lai dik hi ci-a hong tangsak, amah i upna bek in ah, tua kha, ama i up ziauhna, ama i san ziauhna tawh Kha Siangtho hong kipia in, tua Kha Siangtho in midik a hong ciamteh hi mawk ahi maw. Tua ahih manin ah tua hong diksak Kha Siangtho vangliatna bangzah takin ah minthang zaw lo ding hi lo ahi hiam? Tuhunin a tangphazaw minthanna vang hong om ta ahih manin nidangin minthangin a vangtang mahmah i cih pen a bei hong suak mah hi, ci. 11na, tawlkhat sung bek a kimang na in minthanna nei ahih leh a kip tawntungna in minthanna lian nei zaw kan ding hi. Mede a kip tawntung bang tua Kha Siangtho i neihna, a tawntung tawntung nuntakna i neihna in bangzah tan minthanna lian zaw kan ding hi lo ahi hiam ci. Hih bang lametna nei ka hih manun hangtakin a om ka hi uh hi. Ci mawk ahi maw Paul in, hih bang lametna nei ka hih manun lau het loin ah hangtakin a om ka hi uh hi. A maitang panin a vangtang a bei lam Israel mite in a muhkhak ding uh a deih lohna in Moses in a maitang puan tawh a liah bang a gamtate ka hi kei uh hi. Ci ngiat e. Giapgiap a maw. Moses in a maitang Israel mite in a muh ding deih lo, mate a vang a bei ding, Pasian vang a bei ding deih lo a puan tawh a mai a khuh banga gamtate hi kei ung ko ci. Amaute lungsim khauh ahih manin tu dongin bangmah thei tuan loin om uh a, thuciamna lui laibu a sim uh ciangin puan tawh liah bangmahin bangmah mu thei lo, thei thei lo uh hi. Bang hang hiam cihleh mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciang bekin a muh theih nadingin a kiliahna puan a kilakhia pan ahi hi. Mene, i muh theih lohna tampi tak, i tel theih lohna tampi tak i simsim hang mene, Topa Jesu mahmah in ah, hihte in ah ka thu a zakzak uh hanga tel thei lo, suakta thei lo. Mene, hong en en napi in mu thei lo uh hi a cihna tampi tak, i tel theih lohna tampi tak pen Jesu pen i neih a, Jesu Gumpa Honpa i san a, tua Kha Siangtho mahmah eite sungah laimal hong hi a, tua Kha Siangtho mahmah i sungah hong ten cianga kimu thei pan hi ci-in ah, tel takin ah hong gen hi. Tuhun dongin amaute in Moses thukham laibu a sim uh ciangin, tuhun, a neu 15na, tuhun dongin amaute in Moses thukham laibu a sim uh ciangin liahna puan in a lungsim uh liah lai hi. Mene, liahna puan in a lungsim uh liah lai hi. Hih tengah i ngaihsut ding tawmkhat ka deih in ah, liahna puan i cih pen tampi tak om thei e maw. I nuntakna hong liah hong dal tampi tak Jesu tawh suakta taka i kimuh theih nading, Jesu tawh i kinai theih nading hong liah hong dal tampi tak om thei e maw. Tua liahna puan i cihte ahih leh Israel-te hun lai in ah, Judah-te hun lai in ah, amau a liah puan tampi tak om ahi maw. Amau kumpi Jesu hong pai ding, Messiah hong pai ding a cih cianga kumpi inn sung pana hong pai pah den deihtak nasia taka mene hong hi pah ding cih amau i lametna ahi maw. Minthanna vangliatna tawh hong pai ding cih lametna. Ahi hang Jesu hong pai taktak cianga kingiamkhiatna tawh a zawng pen dinmunah hong pai ahi maw. Tua ahih mana amau Jesu a sang thei lo, Messiah a sang thei lo, um thei lo hi pai. Amau a dia liahna puanpi tuang hi pai mate. Amau i culture, amau i ngeina, amau i Pasian biakdan. Mate. Johan sungah, tua bang ei a numei hoih lo nu tawh Jesu hong kimuh ciang ci pak ni, tua tuikhuk ah mene hong kimuh ciangin ah, no Judah-te in ah, ahi zongin ah no Samari-te in ah, no Israel mi Judah-te in ah Jerusalem bekah Pasian bia uh teh cih khawng ahi zong mene ngeina, hihna, pawlpi bylaw cihte a kipan tuhun ciangin ah i pawlpi hihna ahi zongin ah i upna ka neu tung pana ka zuih tua dan hi. Mene, a pawlpi thu in gen ni ci leng, a pawlpi tuamtuamte na ko Sani ni a tangte tua dan tua dan hi. Mene, Sabbath bekin hong gum ding hi cihte, ahih kei leh Jesu min bek tawh cihte, na khempeuh eite hong liah tua khempeuh Jesu sa, Jesu tawh kikalah hong liah, Jesu tawh kikalah i thukhun khempeuh pen in ah eite hong liah puanpi na hi ahi ve. Ahi hangah Jesu tawh thakhat thu a Jesu nei a, Jesu i up a, Kha Siangtho i nei a, Jesu tawh direct a i kizop theihna, Jesu i up theihna in ah, Jesu sungah suahtakna i ngahna in ah tua bylaw-te tungah kinga nawn lo, tua ngeinate tungah kinga nawn lo. Ei le ei a direct a Jesu tawh kizom thei puanpi kisat kham khin ta. Mene, i mawhnate direct a Jesu kiang ko thei ta, i lungdamnate zong Jesu kiang direct a puak thei ta, Jesu tawh direct a, mete Pasian tawh direct a i kizop theihna pen tua Kha Siangtho hanga, Kha Siangtho i hong sepsak, Kha Siangtho i hong panpihna hang ahihna mene, tuni in ah a thakin kiphawksak nuam hi hang. Hih lai munah, dena i cih, tu hun dongin amaute in Moses thukham laibu a sim uh ciangin liahna puan in a lungsim uh liah lai hi. A nuai a simsuk lai ni. Ahi zongin Lai Siangtho in Topa mai-ah, Topa mai-ah Moses a pai ciangin a kiliahna puan a lakhia hi a cih mah bangin Topa lamah mi khatpeuh a kihei ciangin, Topa lamah mi khatpeuh a kihei ciangin a liah puan kilakhia hi. A ci tektek ai maw, a liah puan kilakhia hi. 17na lungsim takpi tawh hoihtakin en in ah, sim lehang. Hih lai munah Topa a cih pen Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho omna mun peuhpeuh ah suahtakna om hi. Ci ngiat ai. Hih lai munah Topa a cih pen Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho omna munmunah suahtakna om hi, na ci hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho omna munmunah launa, kihenna, mete, tua ci leng kei hong kitua cih tam, updan tawh a kibang kei tam maw, ka pawlpi uh sandan tawh kibang kei tam maw cihte zong, tua dan tua dan a et kei tam maw cihte om nawn lo. Topa Kha Siangtho omna munah suahtakna, suakta taka Pasian kibia, suakta taka kinungta thei, mete, suakta taka Pasian tawh kizom thei. Mete, i hihna bangbang Pasian tawh, Kha Siangtho tawh Pasian in nang tungah, nang manceih hong cihna ka leh mite in ah nang hihna pen hong sai thei nawn lo. Direct a Pasian tawh kizomte hi ta ahih manin maw, direct a Pasian Kha Siangtho tawh a nungtate, Pasian Kha Siangtho tawh a kalsuante ahih manin ah nang a man ei, nang a man kei cih thei om nawn lo e maw. Suahtakna i cih pen tua hi ve, independent. Mene, USA te in ah human life a cihcih uh tua hi ve. Tua mah banga Kha Siangtho omna munah human life, Pasian i biakzia ahi zongin ah, mene, Pasian i phatzia ahi zongin ah, Pasian tawh i kinai semsem theih nading ahihna ka le Pasian tawh i kizop, i kalsuan, tua Kha Siangtho i neih khitna ka, tua Kha Siangtho tawh ei a kalsuan i hihna ka le tua Kha Siangtho in ei pen lam hong khialsak ngei lo ding ahi maw. Ci le sa deihna bekin lam hong khialsak ding, ci le sa deihna i zuih le bel lam kipial bek ding. Tua Kha Siangtho deihna, tua Kha Siangtho tawh i kalsuanna ka le tua Kha Siangtho in amah tawh Pasian tawh hong kinai zawsak den dih le lai ve. I sepna khempeuh Kha Siangtho tawh i kalsuanna ka le, tua ahih manin ah tua Kha Siangtho omna munmun ah suahtakna om ahih manin ah tuni in ah i suahtak theih nadingin ah tua Kha Siangtho omna mun ah i omna ka, tua Kha Siangtho tawh i kalsuanna ka le hong kihen khempeuh kiphel ding a, mete Pasian tawh suakta taka i deihte ngen thei ding hang a, i lungdamnate Topa kiang ko ding hang a, i kitangsapte ngen ding a, i complain nop om lai le zong complain dih e. Mene, Late lai-at pan ah Pasian tawh bangci banga kinai hiam cih leh, Late sung khawng en en le, Pasian aw, bang dia ihmu mu na hiam khawng ci le lai ve maw. Tho mengmeng in khawng ci e maw. Ci le sa ngaihsutna tawh ngaihsun leng, ai aw, hihte a koici dan ei a, Pasian Lai Siangtho sungah cin tho mengmeng in, na galte delh mengmeng in, hong hihsak mengmeng in khawng ci mene. Lawmta banga relationship Pasian tawh kihona mene. Suak taktaka Pasian tawh a lungsim sunga om bangbang Pasian kia genkhia e. A lungsim sunga om bangbang Pasian tawh kizom e mene. Suak taktaka. Tua ding ahi ve Pasian biakna, Pasian i deih suahtakna, Pasian tawh kizomna i dahna om le zong Pasian kia ko dih e. I lungkhamna khempeuh zong, i lungsim khempeuh, na vangik khempeuh ka kiangah hong suah, hong paipih in mene. Na hakkol, ka hakkol puang nop a zang hi cih hong samsam tua Pasian ahih mah bangin ah tuni-in ah tua Kha Siangtho omna munmun ah suahtakna om hi. Tua ahih manin i suahtak theih nadingin ah Pasian tawh i hun khempeuh, i hihna khempeuh Pasian tawh kigen a, Pasian mai-ah ipcipte, mene, kidalna puan cihte om lo a suak taktaka Pasian tawh i kizop theihna, Pasian tawh i kikalsuan theihna pen Khristian taktak, mene, thu um taktak mite dinah a thupi mahmah Kha Siangtho neihna hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Hih lai munah khatvei sim kik ni-in ah, 17-na, hih lai munah Topa, Topa a cih pen Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho omna mun peuhpeuh ah suahtakna om hi. Topa Kha Siangtho omna mun peuhpeuh ah suahtakna om hi. 18-na, tua ahih manin eite khempeuh i maitang hong kiliah nawn loin Topa minthanna vangtang i kilatsak, i kilangsak hi. Topa kiang panin a hong pai Kha Siangtho ahi tua minthanna vangin amah tawh a kibang dingin eite hong bawlpha a, minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi. Ano, minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi, na ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah suahtakna, i nuntakna ah Kha Siangtho tawh kikop a, mene, dena i pulaksa zan ni-a i gen om mah bangin ah tu kum sungin ah, 2026 kum sungin ah Pasian kha tha, dena i Lai Siangtho sim om mah bangin Pasian kha tha tawh a kalsuan dingte i hih mah bangin ah i lunggulhna, i kitangsapna le i deihnate a kipanin ah, mene, i sep ding, i bawl ding a omte a kipanin ah tua kha tha mah tawh suak taktak a kalsuan ngiat dingte hi hang ci-in ah tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua mah banah zan ni-a i kigenna om mah bangin ah, Lai Siangtho sunga Israel-te galdona khawng, mene, Israel-te Pasian in a tonpihna khawng en leng mihing tha khat zong om lo ve maw. Jericho kulhpi kicim miau cih khawng, mene, sekpi tawh a kisat khat zong om lo ahi ve. A kisawn zong hi lo ahi ve. Kimvelvel lel takin Pasian in Saul in a kimvelvel lel takin ah awngsak in ah tua tawh Jericho kulhpi kicim. Pasian i vangliatna, Pasian Kha Siangtho ompihna, Pasian kha tha hi mawk ahi ve maw. Pasian i nasepna, Santuipi a kantanna i cihte khawng mihing tha tawh lei a kidawh hi peuhmah lo. Pasian i ompihna, Pasian i nasepna, a galdona tuamtuamte uh, Joshua i galdonate, mene, leibel peuh tawh, pengkul peuh tawh, meivak peuh tawh gal va do in ah a gal teng khempeuh zo mang cihte a kipan, mi phak lite Samaria khuapi a ki-um cih ciangah an nek ding om nawn lo. Kulhpi pua a om, mene, bangmah a kimang lo mi phak lite, tua a galte sakhan ah si le si cia va pai in ah Pasian Kha Siangtho in na sem, Pasian in na sem in ah tua mi phak lite i kheging pen galkap tam mahmah banga, mene, zasak in amau teng a kisuliam mang in ah, taikek mang in ah Pasian i vangliatna vive mawk ahi ve. Tua ahih mah bangin ah tuni-in ah ei i nasep, ei tha peuhmah tawh 2026 sung pen i kalsuan sawm a le i sep zawh ding khat zong om het lo ahih manin ah Pasian vangliatna i muh theih nadingin ah Pasian na lamdang ama i nasepte a vangliatnate i muh theih nadingin ah tuni in ah Pasian kha tha mah mitsuan ding hi hang. Pasian i sepsakna mah, Pasian i sepzawhna mah mitsuan in ah kalsuan ding hi hang ci-in ah tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua mah bangin ah Kha Siangtho hong kipiakna a hang zong i theihtheihsa mah bangin ah mene, Johan a lian 15 a neu 26na ah, ahi zongin thuman hong lak huhpa ahi Kha Siangtho ka Pa kiang panin ka hong sawl ding hi. Amah hong tun ciangin keima thu hong gen ding hi. Mene thuman ahi, thuman a hong lak ding huhpa Kha Siangtho, huhpa mene eite hong huh ding, eite hong makaih ding, i kitangsapna bangah hong panpih ding huhpa Kha Siangtho a hong Pasian, Topa Jesu mahmah in hong kamciam, Topa Jesu mahmah in hong sawl hi ngiat ahih manin ah tukum 2026 sungah tua Kha Siangtho i nasepna, Kha Siangtho i huhna pen tampipi i lak ding mene, tampipi i letkhan ngiat ding maw, i san ngiat dingin ah tuni in ah a thakin ah a kihawmsawn nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh, hong huh, huhna tam, huhna i kitangsapna khempeuh huhna tam le mene, i kitangsapna teng khempeuh hong kicing pah e mene. Huhna tawmcik khawng bek ngah leng tawm bei bek kimang e mene. Tua ahih manin Kha Siangtho huhna tam theithei i ngah nak leh, Pasian vangliatna zong tam theithei mu ding hi hang cih tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah tukum in ah Kha Siangtho mah, ama i vangliatna mah, Pasian i ompihna mah, Kha Siangtho i makaihna mah ultungsak a i kalsuan ding cih tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah Lai Siangtho tawmcik khat, Lai Siangtho sungah bel tam peuhmah in Kha Siangtho in mene hong sepsaknate zongin ah Pasian i hong deihsak Kha Siangtho ahi a vangliatnate zongin ah tawmcik khat Lai Siangtho in ah, Kha Siangtho in bang hong sepsak a, eite bangci bangin ah hong panpih hiam cih ahi zongin ah Lai Siangtho mun tawm khat tawh hong simsuk ni ning in ah, Rom a lian 8 a neu 4na, eite deihna bangin nungta loin Pasian Kha Siangtho deihna banga a nungta eite sungah thukham deihna teng a cing theih nadingin Pasian in a Tapa hong sawl hi. Rom a lian, na khawl lo, Rom a lian 8 a neu 11, a ban a ban in simsuk phot ning ei. Sihna panin Jesu thokiksak Pasian Kha Siangtho note sungah a hong om leh sihna panin Khrist a hingsak pa mah in note sungah a om ama Kha Siangtho mah tawh a si thei pumpi a hong nungtasak ding hi maw. Tua khit ciang Rom a lian 8 a neu 14na ah Pasian Kha Siangtho in a makaih mite Pasian tate ahi uh hi. Mene Pasian Kha Siangtho i makaih mite Pasian tate ahi uh hi ci. Rom a lian 8 a neu 23na, Pasian bawlsa nate bek in, nate bek hi loin Pasian hong piak khong Kha Siangtho malep a ngah eite mahmah nangawn in zong Pasian in ama tate in a hong bawl i bulpi in a hong suaktasak ding i ngak kawmin thum in tau in i om hi mede. Kha Siangtho malep i cih ciangin ah, Kha Siangtho malep i cih ciangin ah, i sih khit ciangin ah tawntungah i ngah ding mede. Kha Siangtho pen vantungah i nuntak a om tawntung ding, eite tawh a om tawntung ding Kha Siangtho, i Kha Siangtho malep a ngahte hi hang mede. Cih zong tuni-in ah malep i cih ciangin ah, an khawng i lep ciangin ah, leitung a i nuntak sungah mede, an i lep ciangin ah a kine taktak hi nai lo mede. I nek taktak ding hun pen hong tung ding hi maw, kai ve maw? Tua hi ciangah a malep kiau bek zong hi zahta mede. Bang zahta thupi hiam cih mede. Tua a kiphawksak nawn, Rom a lian 15 neu 13na, Kha Siangtho huhna tawh note lametna khang semsem theih nadingin. Mede Kha Siangtho huhna tawh i lametnate khang semsem ding cihte a kipan Rom a lian 14 a neu 17na, bang hang hiam cih leh Pasian ukna pen nek le dawn tawh kisai thu hi lo a, Kha Siangtho hangin i ngah Pasian deih banga gamtatna, kilemna, lungdamna cihte hi zaw hi ci. Tua khit ciangin ah, hong gen behbeh nawn kei ning in ah, i hun sau ding ahih manin ah, Korin masa a lian 2 a neu 11na, mihing khat ngaihsutna pen ama lungsim bek mah in a theih mah bangin Pasian Kha Siangtho bek mah in Pasian thu a cingin a thei hi ci. Tua khit ciangin ah Korin masa a lian 2 a neu 12na, eite ngah lungsim pen leitung mite lungsim hi lo a, Pasian in eite tungah a hong piak na khempeuh i theih nadingin Pasian hong piak Kha Siangtho lungsim ahi hi ci ngiat ei maw. Tua khit ciang Korin masa a lian 2 a neu 14na, ahi zongin Kha Siangtho a nei lo mite in Pasian Kha Siangtho in a hong piaknate sang thei lo uh hi. Kha Siangtho a nei mite bek in thei thei uh ahih manin amaute in tel thei lo uh a, amau adingin a haihuai thu ahi hi. Ci, tua teng mene. Tua lo Kha Siangtho tawh kisai in ah, Lai Siangtho sungah en leng tampi tak om in cin tuni in ah, i kigen nop diak in ah, suakta tukum 2026 sung in ah Kha Siangtho makaihna tawh mene, kalsuan ngiat a, Kha Siangtho i ong vangliatna tawh i nuntaknate kalsuan a, a beisa un a, a kicimsa, Jerusalem kulhpi banga a kicimsa i nuntakna, i damlohnate ahi zongin Jerusalem kulhpi banga a kangsa mene, a kiphelsa mene Pasian sungah, i thanemnate, i thazawngkhalnate ahi zongin ah, leitung thu mahmah zong i sipuai hi, sepna bawlnate ah i thanemnate, i lungsim i taksa mahmah zong mene, i thanemnate khempeuh tua Kha Siangtho tha tawh kalsuan a, a lamkik Nehemiah bangin a mene, Pasian kiangah thu ngen a, Kha Siangtho tha mah masuan a, Kha Siangtho tha mah tawh kalsuan a, a lamkik, a ciang, i cian kik kum ahi ngiat nadingin ah, ci-in ah tuni in ah, kician bialbual hiam thei khang in ah, tua teng mah tawh suakta taka Kha Siangtho omna munmun ah, tua Pasian a cih pen Kha Siangtho hi a, tua Kha Siangtho omna mun ah suahtakna om hi a cih mah bangah i suahtak kum, i mavan kum, i daupai kum le i gualzawh kum ahi ngiat dingin ah Topa'n mimal kim a thakin a thupha hong pia hen aw ci. Tua teng a kigen in ah la khat hong sa lai ning in ah, tua tawh ka hun a mansak hi ni ei leh. Lungdam ei, kei hun i zah hi sang nei le lungdam ei. Genkhelhna omte, a kician lote, lungna zunsak kik vo cih tua teng i sang nei le.